Bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, reka mbifurize amahoro ya Kristo Yesu aganze imitima yanyu. Haleluya! Tunezeranywe bavandimwe ku munsi mwiza Umwami Yesu aturemeye w'amashimwe no guhimbarwa. Haleluya! Ndabakunda cyane nyine muhora mukurikirana ibiganiro byacu. Umva ijambo ry'uyu munsi: Umwami Yesu akwambika umwambaro w'amashimwe. Bavandimwe, wimenyereze gushima Umwami, wimenyereze buno buzima bwo gushima Umwami. Hari igihe ushobora kumbwira ngo no muri bino bibazo, ego, no muri icyo kibazo cyawe ufise, Imana ikeneye kuyibwira ngo: "Mana, urabereye gushimwa, urabereye kuririmba, kuririmbirwa, urabereye gutazigwa." Haleluya! Uyibwire ngo: "Uzagiye mu mashimwe y'abana bawe, ngiri iryanjye naryo ndarikujaniye, Mwami." Bakundwa, dusome igitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, igitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, igice cya 16, umurongo wa 25. Maze nko mu gicuku, Paul na Sila bariko barasenga, baririmbira Imana, izindi mbohe zirabumva mu gicuku. Haleluya! Reka ndagusengere mu gicuku wari umazemo imyaka myinshi. Haleluya! Aya mashimwe yawe akikuremo. Haleluya! Amashimwe yawe akugukuriye muri uwo mwijima. Hari igihe umuntu aba mu ukaba ahantu mwiza ukomeye. Haleluya! Pawulo na Sila barabavuga ubutumwa beza. Haleluya! Bari i Filipi, bavuye kuvuga ubutumwa bwiza. Hariyo umukobwa wari wuzuye abadayimoni. Uyu mukobwa yaraguriza ba sebuja, bakaronga inyungu bice kuri uyu mukobwa. Umunsi umwe ba Paul bageze i Filipi, araza agenda ariko arasakuza inyuma yabo, barabafata bano bagabo. Paul aravuga ngo: "Va inyuma, dayimoni." Wa muntu agwa hasi, abadayimoni bamuvamwo. Barya abantu bagira ishari: "Uyu muntu bigenze gute?" Bafata Paulo na Sila, barabanza barabakubita. Bahejeje kubakubita ingoni nziza cyane, babajana mu ibohero indani kure hariya muri hagati muri prison. Bamaze gushika hariya muri prison hagati, bavandimwe, bari bababaye, imibiri yabo yari ibabaye, bari bamerewe nabi. Ariko mu gicuku, sifa kwa Mungu. Kandi uko bari baboshwe, bari ma conditions agoye, baboha amaguru n'amaboko, bagafatikanya amaguru n'amaboko yabo. Ariko ngo barabwirana yuko ko babasize akanwa: "Reka duhimbaze Umwami wacu." Oh, sifa kwa Mungu! Maze ngo mu gicuku, Pawulo na Sila bariko barasenga, baririmbira Imana, izindi mbohe zirabumva. Mukundwa, uko bimeze kose, ririmbira Umwami wawe. Haleluya! Ndizera neza ko utari mu kibazo ng'iki bari barimo. Urashobora kuba unakirimo, urashobora kuba ari ikibazo gikomeye urimo, ariko muri icyo kibazo Imana irakeneye ngo uduze ishimwe. Haleluya! Bari bafunzwe amaguru n'amaboko, ariko baravuga ngo: "Mwami, ntawe wera nk'Uhoraho, nta gitandara kimeze nk'Imana yacu." Bararirimbira Imana yacu ishimwe, baravuga ngo: "Ntawe wera nku." Haleluya! Sifa kwa Yesu Masiya. Oh, Mungu asifiwe! Mwumvirize amashimwe yabo icyo yakoze. Isi ikiranyiganyiga cyane giturumbuka. Amashimwe azanyiganyiza isi. Amashimwe, haleluya, avanze n'amasengesho azanyiganyiza ibihome. Glory to Jesus! Haleluya! Amashimwe adakubita hasi ibihome bigize imyaka myinshi zarubatswe ku buzima bwacu. Isi iranyiganyiga giturumbuka, bituma amatanguro y'inzu y'ibohero anyiganyiga. Umva, ibohero riratangira kunyiganyiga. Ako kanya inzugi zose ziruguruka, iminyororo ya bose iradohoka. Amashimwe yawe! Haleluya, haleluya, haleluya! Hariyo umuntu niko ndabwira uri kurankurikirana, urashobora kuba warubohewe aha hantu nk'aha hantu. Umva, bituma amatanguro y'inzu y'ibohero anyiganyiga. Ako kanya inzugi zose ziruguruka. Haleluya! Hari ibintu byawe usanga byarugawe kubera kudashima kwawe, zuguruka, iminyororo ya bose iradohoka, barako barahimbaza Umwami wawe. Haleluya! Ndakwifurije gushima. Wimenyereze ubuzima bushima, wimenyereze ubuzima bushima. Haleluya! Yesu Kristo. Hari umuririmbyi nkunda waririmbye ngo: "Ndashima umusaraba, ndashima na ya mva nziza." Yarashobora kuvuga n'imva, ariko cyane cyane ndashima Umwami Yesu, ndashima Umwami Yesu. Mureke ndababwire, mureke dushimire Yesu waduhaye gakiza, dushimire Yesu tubayeho ku bwe. Haleluya! Pawulo yaravuze ngo ibyo dufite byose niba biduhaye. Yaravuze ngo kuko byose biva kuri we kandi bikazagwa nawe. Haleluya! Oh glory! Umwanditsi wa Heburayo yaravuze ngo nuko na naryo ngo twama duha Imana kimaze cyo gukenguruka, ngo tubiheshwa n'uyu, nicyo camwa cy'iminwa ishima izina ryayo. Zaburi 103 kavuga ngo: "Umutima wanjye, himbaza Uhoraho," ngo namwe ibimbamwo byose. Ngo mushime izina ryiwe ryera. Umutima waje ngo ntiwibagirwe uzobora kugiriye byose. Haleluya. Ngo nibakize indwara zawe zose. Haleluya. Umurongo wa 5 ukavuga ngo gacungura ubugingo bwanje, ngo ntibuje mu mahonero, ngo yamara akakwambika imbabazi no kugirwa neza nk'igitsina. Haleluya. Hari indirimbo basigaye baririmba yakoze ku mutima wanje, ngo ishimwe ngo niryo mwambaro nambaye we. Oh, haleluya. Ishimwe niwo mwambaro nambaye. Mwami Yesu akwambika umwambaro wo gushima. Oh, haleluya. Bavandimwe, igerageza uwikuremo ayo maganya yawe. Ayo maganya yawe nta kintu na kimwe agutabara, nta kintu na kimwe agufasha, ahubwo ni ibyo kurya by'abadayimoni, ni ibyo kurya by'abadayimoni. Ni Satani iyo yayumva wiganyira, widoga ngo ndapfuye, ndagowe, aza anezerwa iyo yaba mu kuzimu. Reka kunezeza Satani. Oh, ikintu kiza kimutangaza ni ukuntu aza yumva dushima Imana no mu gihe turi mu bibazo. Pawulo na Sila babugaranye, bakubiswe, bafite ibikomeri. Oh, ngo barabwirana ngo reka turirimbe. Haleluya. Ngo batangiye kuririmba, isi iranyiganyiga, imiryango irakubitagura, amagufuri araturika. Ah, oh glory. Gushima kwawe kuzomenagura inzugi zari wari umaze imyaka zarakugararije imyaka, ibintu byose wari umaze imyaka zibikugaranye. Haleluya. Gushima kwawe kuzobimenagura. Oh, sifa kwa Yesu. Isi iranyeganyega biturumbuka, bituma kanya inzugi zose ziruguruka, iminyururu ye bose iradohoka. Haleluya. Umurinzi yikanguye abonye inzugi y'ibohero zuguruye, asohokoroka inkota agira ngo yiyahure, kuko yagira ngo imbohe zacitse. Ariko Pawulo asemera n'ijwi rirenga ati: "Ntiwigirire nabi, twese turi hano." Ahamagaza imuri itera mu nzu ari mu gatengo k'ubwoba, yikubita imbere ya Pawulo na Sila, arabasohokana, arababaza ati: "Bagenzi, nkwiye gukora iki ngo nkire?" Baramwishyura bati: "Izere Umwami Yesu." Haleluya. Arakira mwe, urakira mwe nawe mu nzu yawe. Amen, haleluya. Uyu mugabo yarakize nawe mu rugo rwiwe. Mwami Yesu abahezagire. Ndabifurije ubuzima bushima. Gushima kwawe kuzoshagagura ivyo bihome bigukikuje, iyo minyororo ikuboshe, ivyo bigukikuje. Gushima kwawe kuzabikubita hasi. Ndagusengeye, Imana ikuremera umutima wo gushima muri kuno kwezi. Oh, haleluya. Uzuzukana indirimbo ivuga ngo: "Warakoze Mwami." Oh, ishimwe niyo mwambaro nambaye. Haleluya. Ishimwe niyo mwambaro nambaye. Ibyo ufite uno munsi bishimira Umwami. Uzusubiza basinye muvuga ngo: "Mana we, nibi nabyo niwe wabikoze, nibi nabyo niwe wabikoze." Hariho umurongo uvuga ngo narasunuwe kugira ngo ntembe, barasunitse ngo nikubite hasi, ngo ariko imbabazi zawe, Mana we, bazaraje zirandamira. Imana ishimwe ku imbabazi zayo zatuma utagwa hasi. Umva, shimira Imana imbabazi zayo, shimira Imana urukundo rwayo, shimira kugihumeka, shimira kugigenda, shimira uko ubuzima bwawe, shima, shima, wongereza ushima. Haleluya. Amashimwe yawe azoshagagura iminyororo n'imigozi igoshe. Amashimwe yawe azokubita hasi imbaraga z'umwijima. Amashimwe yawe, haleluya, azatuma ubundi muntu adasanzwe. Mwami Yesu aguheza umugisha. Umva, uyu munsi wa none wiguririmbana nawe ishimwe. Ishimwe niwo mwambaro nambaye. Haleluya, haleluya. Ah, hari akaririmbo kavesi basigaye baririmba kavuga ngo ntazotureka ngo twandagare. Ntazotureka, Mwami wacu ntazotureka ngo twandagare. Oya, azaturamisha imbabazi ze, azaturamisha urukundo rwe, azaturamisha ineza ye, azaturamisha. Oh, glory to Jesus. Mwami Yesu, turagukunda cyane, turagushimiye ku munsi mwiza waduhaye umugisha. Pawulo na Sila barasenze, iminyororo yari imuboshye iradohoka. Ndasenze ngo mu izina rya Yesu, uyu muntu uri kurankurikirana, iminyororo imuboshe yamazemo imyaka myinshi, ndasenze ngo mukoreye igitangaza. Haleluya. Ubohora ubuzima bwe, umukize. Haleluya. Sifa ni zako Yesu Masiya. Uduha umutima ushima, uduha umutima ushima. Urakoze Mana yacu we. Ibyo dufise ni wabiduhaye, n'ibyo tuzongera ejo niwe uzobiduha. Mana we, ni wowe byose, turagushimiye. Haleluya. Niwakire amashimwe yacu. Dawo umwanditsi aravuze ngo nuko ntayo twamaduha Imana ikimaze cyo gukenguruka. Turagukenguruke, turagushimiye. Ishobora kibi cyawe mu izina rya Yesu, amen. Yesu abahezagire. Mana, mana.